Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Mübarek cuma künü, mübarek Oraza bayramı hepimiz içün hayırlı mübarek olsun inşallah. Allahu Teala bu künlerde ve kelecek künlerde eyilikler, güzel haberler nasip eylesin bizge inşallah. Amanlıq, esenlik nasip eylesin, sağlıq, selâmetlik nasip eylesin yaqınlarımıznen beraber inşallah. Ramazan ayı eñ mübarek bir vaqıt. Başı rahmet, ortası mağfiret, soñu cehennemniñ ateşinden qurtuluş olğan büyük ayımız soñuna keldi. Şimdi Şevval ayındamız. Bayramnıñ ekinci künü, Şevval ayınıñ ve bayramnıñ ekinci künü inşallah, yarın da bayram olacaq. Ve endi artıq Peyğamberimizniñ hadisinde buyurılğanı kibi, Ramazan ayından zıncırlarnen baylanğan şeytanlar endi serbest bıraqıldı, şeytanlar endi yüre aramızda, vesvese soqa, türlü-türlü fikirler soqa yüreklerimizge, aqıllarımızğa ve ona köre kene de yolumıznı şaşırmaq mümkünmiz. Ramazan ayında şeytanlar bağlı edi, cennem qapuları açıq edi. Cennet qapuları açıq edi, cehennem qapuları qapalı edi. Ve ona köre de biz er bir savaplı işimiz içün qat-qat savap ala edik. Bütün günahlarımız da bağışlanğan, inşallah, eger biz Allah içün oraza tutıp, teravih namazlarını qılsaq, farzlarını yerine ketirgen olsaq. Ve şimdi bu temiz alımıznen, bu alğan böyle maneviy inkişafımıznen Allahqa daa yaqın olğan alımıznı devam ettirmege tırışmaq kerekmiz kelecek Ramazan ayına qadar ve kelecek daa yüksek derecelerge qadar. Ona köre, elbette, eñ evvelâ Allahu Teala bizge farz etken, boyun-borcumız etken ibadetlerni yerine ketirmek kerekmiz ve bunen beraber bizni terbiye etken başqa ilâve ibadetlerni, Allahqa yaqınlaştırğan başqa ilâve ibadetlerni de yapmağa tırışmaq kerekmiz ki, o savabımız artsın, o alımız, Ramazanda qazınğan güzel alımız devam etsin inşallah. Daa da güzel musulmanlar olayıq. Ve bu noqta-i nazardan musulman ölümge qadar ibadetnen yükümlüdir, mesüldir, Allahqa cevap berecek ve ona köre de Ramazan bitti, ibadet de bitti degen manada fikirde olmamaq kerek musulmanlar elbet. Ramazanda olğanı kibi başqa vaqıtlarda da künde beş kere namazını qılmaq kerek. İşte başqa farz olğan ibadetlerni yerine ketirmek kerek, elâlnen özüni, qorantasını baqmaq, haramlardan, yasaqlardan, günahlardan uzaq olmağa tırışmaq kerek elbet. Oraza ibadetini de devam ettirmege mülkün ve kerek. Ona köre de mına Şevval ayı keldi, Şevval ayı ve Ramazandan soñ da oraza tutulması mümkündir. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizge köstergen nafile orazaları bar. Amma eñ evelâ bir de bir kimse sebepten ya da sebepsiz Ramazan ayında küçü olğanı alda oraza tutmağan olsa, bir kün tutamağan bir kün yerine bir kün oraza tutmaq kerek. Ve eger de sebepsiz bozğan olsa orazasını, o vaqıt 60 kün peş-peşe ara bermeden kefaret orazasını tutmaq kerek, bu dünyada onıñ günahından qurtalmağa istese. Ona köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, endi kefaretke qaldırğan musulmanlarnıñ böyle sayısı azdır inşallah. Amma türlü-türlü munasebetlernen qazağa qaldırğan orazalar bar, qazağa qaldırğan orazalar bar. Bir kimse yolculıqta edi, qıyın, uzaq yolculıqta, bir kimse ağır işte çalışa edi, bir kimse yaramay olğan edi ve saire. Ve böyle allarda, elbette, oraza tutmamaq kerek, ya da tutulmamaq yahşıdır. Ve ona köre de ondan soñra, Ramazan ayından soñra, o orazalarnıñ qazası yerine ketirilmek kerek. Ekinci taraftan, biz aytqanımız kibi, nafile orazalar bar. Biz bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem yıl boyunca qameriy, yani ayğa baqqan aylar, aylarnıñ ortalarında oraza tuta edi. Başqa, meselâ, bazar ertesi ve cuma aqşamı künlerinde oraza tuta edi. Ve bunıñ kibi Peyğamberimizniñ nafile artqaç orazaları bar, biz olarnı da tuta bilemiz. Ve eñ esası da Şevval ayınen alâqalı olaraq. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ meşhur hadisi bar. Peyğamberimiz böyle buyurdı, Men sama Ramadana, kim Ramazan ayında oraza tutsa, thumme etba'ahu sitten min Şevval, soñra da onıñ peşinden altı kün Şevval ayında oraza tutsa, mında farqı yoq, peş-peşe tutacaqmı, ayrı-ayrı tutacaqmı, kâne ke sıyamid-dehr, sanki bir yıl boyunca oraza tutqan dayın savap alır, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Ve oña köre de Şevval ayında altı kün ilâve olaraq oraza tutmaq, bu Peyğamberimizniñ sünnetidir, tırıştırğanıdır. Bayram namazını, bayram, Oraza bayramınıñ birinci kününde oraza tutmağa olmay. Qalğan eki kününde tutulmasa yahşı, çünki bayram kününde sofra qurmaq, soy-sopnı davet etmek, Allahu Teala bergen bereketten aşamaq kerek, çünki Allahu Teala Orazanı açmaq bayramı dep ilân etti Oraza bayramnı. Ondan soñra ise mümkün başlamağa tutmağa Şevval orazasını. Tutqan er bir kimsege inşallah Allahu Teala büyükten büyük savap yazar. Sanki bir yıl boyunca oraza tutqanı kibi savabını yazar inşallah. Ve hatırlatmağa isteyim men, sayğılı cemaat-ı müslimin, tünevin bayram namazına qadar fıtır sadaqaları berilmek kerek edi. Dinimizge köre, zengin, bay sayılğan er bir kimsege fıtır sadaqalarını bermek vaciptir. Özünden ve er bir qoranta azasından. Amma kim de kim, nasıl sebep olsa olsun, berip olamağan olsa bayram namazına qadar, oña günah kele, zengin kişilerni men aytam, kimge vacip bermege. Kim berip olamağan olsa, oña günah kele, yapqan niyetine ve oña keder etken şeylerge köre. Amma kene de fıtır sadaqasını bermek kerek. Ve onı eñ yahşısı bayram künlerinde bermek kerektir, sayğılı cemaat. Mına, bugün, yarın bayram künleri musulmanlar faydalansın dep, fuqareler, muhtaclar faydalansın dep, olarğa endi fıtır sadaqası savabınen degil de, borcumnı yerine ketireyim dep, zengin kişiler bunı bermek kerektir, elbet. Ve men hatırlatam, bir kişige minimum 300 kümüş olaraq berilmek kerek. Bir de müftiyatımız erkânında Merhametlik aktsiyası devam ete, hasta balalarğa yardım etmek. Kim de anda bermege istese, sadaqalarını, şu cümleden beralmağan fıtır sadaqalarını bersinler, imamlar vastasınen ya da müftiyatqa ketirip, ve inşallah, mına yaqın künlerde endi bütün bu hasta balalarğa bu paralar berilecek. İnşallah, şifa taparlar, Yüce Rabbimizge bunden, buna dua etemiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin, qısqaca bir qaç söz aytmağa ister edim ki, biz epimiz bir musulman olaraq, elbette, dinimizde minimumnı ögrenip, onı yaşamaq kerekmiz. Ramazan ayı bitti dep toqtamayıp, devam etmek kerekmiz. Dinimizni daa terenden ögrenmege, yaqınlarımızğa ögretmege tırışmaq kerekmiz. Ve bu minimum bilgilerni etrafqa yaymağa kerek. Peyğamberimizniñ hadislerinde buyurılğanı kibi, bir insan Allahqa taba bir adım yapsa, Allahu Teala oña doğru on adım yapar. Bir insan Allahqa taba yürüse, Allahu Teala oña çapar, dep buyurıla hadis-i şerifte. Ebet, mecaziy manada, yani Allahu Teala imkânlar yarata. İmkânlar yarata ki, biz hayırlı bir şey yapsaq, dinge yaqınlaşmaq içün bir areket yapsaq, Allahu Teala çoq-çoq qapılar aça. Ve nasıl ki, bir de bir hayır iş yapmağa başlamaq kerek ki, insan, Yüce Rabbimiz oña türlü-türlü hayırnıñ qapılarını açsın ki, o, dinde ilerilesin, daa da yahşı musulman olsun, dinni kütsün. Ve eñ evvelâ başlaycağımız şeylerden birisi de cuma namazdır, elbet. Cuma namazğa kelmege tırışmaq kerekmiz ve yaqınlarımızğa da bunı aşlayıq, ögreteyik ya da aytayıq. Başına qaqıp turmaq kerekmi? Çünki bir kimseniñ başına qaqıp tursañ, cumağa bar, cumağa bar, cumağa bar dep aytsañ, o insan bezer ve ketmege istemez. Yahşı tilnen arada bir şey aqqında laf etkende, amma cumağa ketsek daa yahşı olur edi, meselâ, desek, bu da onıñ belki yüreginde bu böyle egilir buna, meyil eter, camige kelir ve böylece onıñ İslâmğa yaqınlaşma ikâyesi başlar, inşallah, İslâmğa yaqınlaşır. Bir de bir insan hayırlı bir iş becerse ve onıñ savabını qazanır, elbet. Onğace bir savaplı iş içün on, on, onğa, onğace savap qazana ve 700 qatına qadar ve Allah istegenine daa da ziyade bere savabını. Ve başqa bir kimse bizge bu savaplı iş yapqanımıznı körip, men de yapayım dese, onıñ qazanğan savabından eksilmeden bizge de o qadar kelecek, çünki bizge baqıp yaptı. Qomşumız, yaqınlarımız, başqa musulmanlar, biz aytsaq ki, kel, cuma künü camige barayıq, da, beraber barayıq bu kün, desek, o biznen beraber kelse, eki ziyade savap qazanırmız, inşallah. Em özümiz cuma namazını qılğanımız içün, em de daa birisi bizim sözümiznen kelgeni içün. Ya eger biz balalarımızğa bunı aytsaq, ögretsek, balalarımıznı ketirsek camige, Olarnı, olar qadar, olar qazanğanı qadar biz de savap qazanırmız. Ve ilâve olaraq, olar öz balalarına ögretseler, olar balaları qazanğanı qadar savap qazanır, biz ise em balamız, em torunlarımız qazanğanı qadar savap qazanırmız. Ve böylece bu devam eter ve belki de biz bir hayırlı bir iş yaparmız. Bizden soñra ahiret kününe qadar biñlerce insan biz yapqanımız içün yapar ve biz biñlerce savap qazanırmız. Ve böylece Allahu Teala, elhamdülillah, böyle savabımıznı, bereketimizni arttıra bile. Biñlerce, millionlarca qat arttırması mümkün, elbet. Tüşüniñiz, meselâ, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İslâm dinini ögretti, biz epimiz ondan bilemiz. O sahabelerge ögretti, sahabeler tabiunlarğa ögretti, tabiunlar etba'u tabiunlarğa ögretti, olar da öz soñradan kelgen nesillerge ögretti. Ve ne qadar musulman bar dünyada, ne qadar olar namaz qılsalar, olarnıñ savabından eksilmeden episi Peyğamberimizge bara ete. Ve oña köre biz deymiz ki, Peyğamberimiz eñ çoq savap qazanğan kişidir bu dünyada, elbet. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, biz de çoq-çoq savap qazanmamız mümkün, yeter ki, biz hayırlı şeyler ögreteyik etraftaki olğan insanlarğa. Ve bu künlerde em özümiz ögrenmege tırışayıq, başqalarğa ögretmege tırışayıq, elbet, ve bunen alâqalı olaraq da balalarımızğa ögretmege tırışmaq meselesinde, baqıñız, sayğılı cemaat, camiler yanında türlü-türlü kurslar bar, imamlar Quran oquvı, Quran oqumaqnı ögreteler, din temellerini ögreteler. Bundan ğayrı bir çoq cami yanında yazlıq kursları açılacaq. Yazda Quran oqumaq içün bir kurs açılacaq, balalarnı tatil vaqtında, kanikul vaqtında bermek mümkün. Eki-üç afta ögrensinler Quran oqumağa ve olarnıñ qazanğanı savabı qadar biz de qazanırmız, olarnıñ savabından eksilmeden. Olar ne qadar oqusalar, çünki biz berdik oqutmağa. Bundan ğayrı bizim medresemiz bar, Qalay medresesi, em hafızlar bölügi, em qızlar bölügi, em oğlan balalar bölükleri bar. Anda da em yaz tatilleri olacaq, em de oqumağa mümkün bermege talebelerni, balalarımıznı. Oqusınlar, oqumışlı olsunlar, çoqça savap qazansınlar, em bu dünyada, em kelecek dünyada doğru yolğa kirsinler. Ve bizge de savabını ketirsinler, inşallah. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, soñ olaraq bunı aytayım, bu hayırlı künlerde dua etmege unutmayıq. Dua eteyik özümiz içün, yaqınlarımız içün, halqımız içün, cümle ümmet içün, Filistinde qıynalğan bu halq içün, on sekizinci mayıs munasebetinen sürgün etilgen edi halqımız, ne qadar insanlar yoq oldı ketti. Olar içün de dua eteyik. Men bellesem, inşallah, camilerimizde dualar olur. Kene de bularnı unutmayıq ve dua eteyik, etip turayıq, inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizge bu doğru yolda olmağa nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.